Mak bayia ado juo lah kalian bayia kosan ko ko. Karajo den kadang ado, kadang indak. Panik den. Minjam pitih, ndak ado nan ka maminjam pitih. Panik den. Cuma ka den bayia. Nih. Oh. Manga kau tu? Pai kama kau? Den ka pai jogging rencana. Manga kau mete-mete se kau surang? Kos ko alun den bayia lai doh, lah 8 bulan den nunggak. Yo ka den bayia, lameh se den gitu ang. Kau lai 8 bulan, 10 bulan gua. Ado bayia lah. Santai se yo. Santai kau. Yo. Den yo panik den. Dari ka 8 bulan den panik den, lameh den mamikiannyo, paniang den. Baa ndak ado, baa ndak ado kau bayia-bayia? Ado den pitih doh. Encek lai. Ado karajo, kadang ado, kadang indak, dek kau. Ado ti masuak sagitu lo nyo. Pas tak makan nyo. Nyo kau den agiah caro ciek. Nyo pak kos ko gata dek kau. Pak kos, oh, yang acok kamari tu. Iyo, yang minta-minta pitih kos tu sia lah, yang punyo kos ko lah. Oh. Gata dek kau, nyo lah babini dek kau tu lo. Tantu anyo manyanyian kos kau nak cecilek nak gadih urang. Caronyo, jangan kau lah. Calian se balah kau setek katiko nyo minta, anok se nyo kau tu mah. Oh, bitu pulo. Eh, ndak cayo. Kau mode itu lo? Yo, agiah kau setek ah. Ah. Bisuak lah di Pak, jadi cek itu. Oh, di itu nunggak 10 bulan kau bitu? Nunggak lah 10 bulan lah, ndak ado minta-minta kau. Oi, seru lo gaya kau, eh. Den ajan kau setek. Ni kalau urang-urang apak-apak tu, lah kamatian bini tu, model itu tu gatanyo. Ni emang nak babini tu, Pak? Bininyo tu maningga tu, Pak. Oh, tingga mati gitu. Nyo ndak mau babini doh, dek nyo gata lah, ndak ado nan tahan urang doh. Buka je lah kos mode-mode ko kan. Kan banyak tu, ko banyak kawan-kawan yang lain manunggak ko tu. Kecek ko dibayia tu, ndak ado yang dibayia doh. Oh, ndak cik kau se doh. Yang lain mode itu lo, gitu. Den sia macam den kau, si Mai tu kau. Si Mai lah ngecek ngan den. Ondeh, yo mode itu tu Mai, den cubo lah tes kan, den ndak ado doh. Hari tu terakhir den nunggak 3 bulan. 3 bulan den nunggak. Eh, baa lah caronyo, den panik ah, disapo lo den dek si Mai kan. Manga kau, tunjaknyo den tadi tu. Kironyo den cubo ni namuahnyo. Nyo gata dah. Nyo gata.